Aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bif mawf mir-a. Haeq ngar laqkhaq bi tser-eu dzaeq aer maeq nya. Arlawq, laqkhaq tser lar paq-aer ghae-eu dawq deuq ngaeqnaeq ma iqnan. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu lafkhoer shaqzanq nargawr javluf-a lor. Nawq-eu lafkhoer irshaq shaq-eu jeq javluf-a lor. Nuisar maqof-eu jeq, laqkhaq maqtser nya-eu jeq javluf-a laq, aqyuif aqnyir deuq. Ngar ghae nawq-anr ovshaw nya ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr lof-aer ngar khawf daqluf-awr, nawr lof-aer ngar khawf puq haw mawr haw luf ma. Nar khoermirnae, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu lafkhoer-aq, aqdui ha taef-aer shaq-eu maqngeur, aqdui ha taef-aer zanq-eu maqngeur, aqdui ha taef-aer nargawr pi-awr nae daef-eu maqngeur, aqdui ha taef-aer noeqshaq-eu jeq jav-eu maqngeur, aqdui ha navmaqtser noeqshaq-eu khawf aqcawq dzawr, aqdui ha navmaqtser irshaq shaq-eu khawf aqcawq dzawr, aqdui ha navmaqtser shaqzanq nafluf-eu khawf aqcawq dzawr mae. Khoermirnae, shaqzanq nargawr daqluf-eu deuq, narluf-eu deuq, jawrshar maqdov-eu deuq, noeqshaq hawlar-eu deuq, laqkhaq maqtser nya-eu deuq, haeq nuisar maqof nya-eu deuq-anr bae nae, aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer ghae-awr nae zapuq luf-eu deuq-anr bae nae haeq ngar, video heu hmq-anr bae nae aernaeq mawf mir-a. Aqghaq bifnaeq ma. Miqyaer nawq-anr ovshaw nya mae. Tsawrhaqzaq nawq-anr hawteq lar-awq ngir. Nawq-eu ghaq baq-eu jeq-anr lafnoer toeq lar-awq ngir. Nawq-eu garkawv yawlaeq tiqjeq-anr haw-awr nae nawq-anr jadoer lar, nawq-anr ghoeka lar, nawq-eu ghaq baq-eu jeq-anr toeq lar-eu khawf-aq, tiqjeq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq nawq-anr ngaq-anr maqovshaw nya-eu khawf, Miqyaer nawq-anr ovshaw nya mae de. Taqngaer, nawq-anr gaq-eu tiq ghaq jawr mae. Tsawrhaqzaq nawq-anr byaerdzae-eu khawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aqdui aqyuif aqnyir aqdui-anr hawteq lar khawf, Yeqsur nawq-anr maqhawteq-a. Aqdui-euq cawq aqdui-anr sawr dzae lar khawf, Yeqsur nawq-anr maqsawr dzae-a. Aernar teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir-or, arlawq, ngar ghaq bif mawf nya, haeq ghaq bif mawf nya de aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, laqkhaq tser lar paq-aer ghae-eu dawq aernaeq nya. Aqdui ha-eu daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq jav-eu mirnae, or nya lar, or nya lar-euq. Aqdui ha-eu lafkhoer shaq-eu yanq-eu nar-eu gawr-eu jeq jav-eu mirnae aqjeq laer, or nya lar, or nya lar. Nawq-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq maqjav jir-awr nae shaqluf-eu aryamq lafkhoer-aq, aqdui ha lafkhoer-aq, mq-anr hawnar mq, mir-anr hawnar mir mae lawr. Aerkhawf ni, nawq-euq noeqtmq duq heugar taef-aer maqjir-aq, aryamq heuzaq-anr taef-aer maqjir, arnan heunan-anr taef-aer maqjir, bala heusiq-anr taef-aer maqjir, naqliq heuzaq-anr maqjir-a. Aqdui ha noeqtmq duq Sanqpaq Yeqsur Kali jawr ma. Mirtsaq khoertav pyeuflar-eu jeq-anr haw-awr nae aqdui ha nuisar maqof nya, laqkhaq maqtser nya. Aqdui ha daefzir lafkhoer pyeuflar-eu jeq-anr haw-awr nae aqdui ha nuisar maqof nya, laqkhaq maqtser nya, ghaq baqlar mae. Irshaq shaq-eu jeq aqdui ha-anr jav beu, nuisar maqof-eu jeq aqdui ha jav beu, shaqzanq nargawr aqdui ha-anr jav beu, aqjox nae nuikhanr shir nya-awr laqkhaq tser nya-eu la. Aerkhawf ni, gaq-eu aqyuif aqnyir-or, ngar aernaeq nya. Aqdui ha-anr shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ghaq-awr nae mirtsa hawr-eu guiqlanq laeqhmq taq-eu mae. Taqngaer, nawr tsandzeur laf-euq nar, or, ngar arnav nav-aer nya-eu nga heu. Nawr arnav nav-aer nya-eu nga. Aqjox-aer larpav nya-euq nga. Haeq, aqjox-aer tsandzeur nya-euq nga laer mawrlar-eu mae. Arnavni khav-eu ปัญหา, arnavni khav-eu shaq-eu yanq jeq, arnavni khav-eu nar-eu gawr-eu jeq, arnavni khav-eu jawrshar maqdov jeq jav khawf ngir luf. Haeq, nawr tsandzeur ghae laf ngae tiqjawr-aq, aqjeq mawrlar-eu nga nar, or, nawr yawdui maqaer nya nga. Heunav nav-aer huiq-eu gardzaq garkawv-anr bae larpav nya-euq, heunav nav-aer huiq-eu shaq-eu zanq-anr bae nae tsandzeur nya-euq, nawr zawr nya nga. Yawqhar yawqha aernaeq-awq. Yawqhar yawqha aernaeq-awq. Ngar zawr nya, ngar yawnya. Nawr shaq-eu yanq-eu jeq heu lar dzeur-awr nae larpav-euq baqdanae, nawr aqjeq za nga nar, guiqlanq za mae. Guiqlanq za. Aqcawq-anr maqdur lerni nawq-eu gharduq guiqlanq laeqhmq taq-a. Heutiv-anr tsandzeur nar, heujeq keuvle-a. Heutiv-anr tsandzeur nar, heujeq keuvle-a. Khoermirnae, nawr shaq-eu yanq-eu jeq teu arhuini yadaq luf-e. Nawq-euq guiqlanq khoermyavni jav mae. Shaq-eu zanq-eu jeq jir nar guiqlanq lar mae. Guiqlanq lar-a guiqlanq. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir-aq, arlawq, shaq-eu yanq-eu jeq teu aqdui ha lafkhoer bi keuvle-euq teu-aq, Miqyaer maqsiq nya-eu maqngeur. Aqdui ha-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-eu jeq Miqyaer maqsiq nya-eu maqngeur. Miqyaer siqjir mawrjir nya mae. Aerkhawf ni, pyeuflar mae. Aqjeq mirnae aernar, bi or nya-eu gharduq pyeuflar mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-anr guiqlanq bif-eu gharduq pyeuflar mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr bi or nya-eu gharduq pyeuflar mae. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuima-anr lawqhaw-eu gharduq, nawr sarjax arnav zif le laer, arnavni or coer-eu nga laer, Arnavni Miqyaer-anr gaq-eu nga. Mawrlar mae de. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha daefzir lafkhoer shaqyanq dzaeq armyav jav khawf nmr, Miqyaer-anr taqbi aerdzae. Saqjav yuf-awq. Hawr nae, shaq-eu yanq-eu jeq baqdanae nawq-eu daefzir-anr guiqlanq keuvle-eu mae. Or nya lar-eu mae. Haeq nawr yawr nya nga candzeur nya-eu mirnae. Aqyuif aqnyir-aq, aernar teumirnae aqyuif aqnyir-or, haeq, ngaq-euq daefzir khawf nawr lof-aer yapuq-awr, ngaq-euq daefzir khawf nawr lof-aer yapuq-awr, nawr khawf ngaq-euq daefzir lof-aer yapuq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, pyeuflar-eu garkawv nar-aq tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Aernar yapuq yamawr-eu jeq garkawv khoerkhawf tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Aerkhawf ni yawqha-euq shaqyanq yawqha jav-awr, yawqha-euq guiqlanq yawqha jav, yawqha nuisar of-eu jeq yawqha jav, yawqha laqkhaq caer jeq yawqha jav. Aernar teumirnae haeq nawr shaqluf-eu jeq ngar, ngaq-euq lof-aer maqdur-eu khawf ni, haeq, nawq-eu shaqluf-eu jeq ngaq lof-aer maqdur-eu khawf ni, shaq-eu jeq laer nar yawqghaq navluf daefzir jav-eu mirnae haeq, yasiq siqnya mae aernar, shaq-eu jeq laer nar aqjox ghae-eu laer. Aerkhawf ni, aqdui ha-euq guiqlanq khawf ni heulof-aer dur mae aernar, guiqlanq jav de, shaq-eu yanq-eu jeq jir nar guiqlanq keuvle mae. Khoermirnae, ngar shaq-eu yanq-eu jeq-anr arnavni yadaq-awr arnavni yakaq-eu nya laer aerkhawf ni, aqdui ha daefzir-anr noeqtmq taq-eu tiqjeq nar, awq, heule dzeur nar guiqlanq keuvle mae. Heule dzeur nar guiqlanq za mae laer taqngaer. Heule pav dzeur nar guiqlanq za mae. Aqyuif aqnyir-aq, aernar teumirnae laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu dawq arlawq, noeqshaq noeqshaq-aer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-or, arlawq, of turlar-awq. Ghaq baqluf-eu tsawrhaq deuq-or, ghaq yuir-awq. Arlawq, ghaq yuir-awq. Myavbir dovluf-eu tsawrhaq deuq-or, nawq-eu myavbir-anr sishawr-awq. Laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq deuq-or, laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, yawqghaq navluf heudeuq-anr maqcan dzeur nyani yatanq puq-eu mae. Aerkhawf ni aqdui ha ghaq arnav yur nya le, laqkhaq arnav caer nya le, Miqyaer nawq-anr baenae maqsiq nyani, maqsiq nya-aer bi keuvle-eu maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr maqgaq-euq mirnae maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Hae, khoermirnae shaqyanq jeq bi keuvle-eu nar, guiqlanq bif-eu gharduq jav de, guiqlanq jav de, shaqyanq jeq yadaq heuzir ni aqdui ha-euq guiqlanq jav. Aernar teumirnae hae, laqkhaq caer-awq laer aer le, arlawq, laqkhaq caer-awq laer lawr. Aqyuif aqnyir-or, aernar heumirnae video heu hmq-anr har narhaq-awr nae har haw-eu tsawrhaq-anr ghaq bif heu mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav nar-aq, maqnar maqgawr-eu tsawrhaq maqjawr, maqshaq maqyanq-eu tsawrhaq maqjawr, yawqjeq navluf dzawrkuf mirnae lawr. Aqdui ha Kalizaq ma laer Miqyaer-anr par siqnya law hawr khawf ni-euq, ghaq baqlar nya nya-aer ma heu tiqpov nav aerkhawf ni tiqjeq maqngeur-a lawr. Aqdui ha guiqlanq jav mae laer taqngaer laer ghaq bifnaeq mawf nya. Aqyuif aqnyir deuq-anr bae lawr la, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf Yeqsur maqsiq nya-aer bi keuvle maqngeur-a. Khoermirnae Yeqsur siqnya siqnya-aer bi keuvle-eu lafkhoer aqdui ha-anr guiqlanq bif-eu laer khawf ngeur mae. Hawr nae aqdui ha arnav nya nga laer khawf ni aer nya mae. Heu can dzeur nya nar, aernar heumirnae-euq hae aqdui ha-euq ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง aqdui ha ghaqkhav-eu, aqdui ha noeqtmq nya-eu, aqdui ha or coer-eu garkawv mawrlar-eu mae. Haeq heu can dzeur ghae laf nar nar heumirnae, aqyuif aqnyir deuq-anr shaq-eu yanq deuq-anr canluf-eu maqaer, nargawr jav-eu mirnae shaqluf-eu maqaer, noeqshaq khanqlanr-eu deuq-anr canluf-eu maqaer, lawr laq, aqgeu tiv-anr yadzawr luf-eu khawf ni, ghaq zur nya-awr nae laqkhaq caer nya-awq laer, nawq-eu gharduq khawf guiqlanq jav mae laer, ngaq gharduq khawf guiqlanq jav mae laer, heule dzeur-euq nar guiqlanq keuvle taef-a. Heugar heu par javlar law hawr khawf ni, tsawrhaq ka-eu taef mae, tiqhaeq jav-eu taef-a. Laqkhaq caer-eu jeq khawf tiqhaeq jav, noeqshaq-eu jeq tiqhaeq jav, nargawr jeq khawf tiqhaeq jav taef-a. Aernar teumirnae, aqyuif aqnyir-aq, ghaq yur-awr nae lafjeuq sar-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer ghaq bifnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali guiqlanq yajawr, nawmaf khoertav keuvle luf-ur.